Shubor nakaslem jong Nongsait Hima. Ka HYC Mawlai Circle hapo ka jingalam President uba dan baklang kalingdo menta ka singi ka arpo trek unok pra arajar arpulai kalapan long ya ka pre-Christmas celebration bagi Nongsait Jaiñ ka umsing yar Mawlai pun muri. Hakani ka step kumpasan pongut kilong kami kila yo ka jing ar ngobha na ka seng de kitab mo clear kala dan ru ka jing di sya ngobha ka jing audio Christmas cake hakani ka step. Dai dan ringkat lang hakani ka program de kinong ket kam ka seng samla Mawlai pun muri. Balami kemado Vice President baru General Secretary. Lapanya jaga ni kejinya lang do Ushan Bor Marwen Organizing Secretary HYC Mawlai Circle bagi bala ajin kran kilong Vice President Seng Samla Mawlai Put Mauri liwe ni kilong kami Nongsait Jaiñ banau President ubadon baklang karling do. Jaiñ ya ketinggal ku kan man sibun kini kini kita nama sebab dia ni ke Christmas perbuan ni dia don keting snow dan kalau ini ki sing aisyah hadu ni nak minta la pre Christmas no ba ki basuk korok kinyo mak lem ni kata Christmas dengan suka pun OEP ko kilong tube kami ke Christmas setang satu lagi ski ba minta atau ni kum Kristen ni tip ba kedai ke ski lesing 11 on kedai ke ski ke jing ai subha ya ke bau blai nong bonong thau u ai sno bai ni ya uji stress bolong nong pen ujung ujung tu u blai ai sno bai uji stress syaka pertai nak kata K-pop ki jong tu jong tingin nang leng cui si masudai ban on bangi wan han ni bani kentu lang bat hi bangi ru idat la ijong ijing ai kanom ya kebor bangi ni thau ba jing ai jong ban jong hari ini di ijing ai baret ni bangi kwa ban ai da kamen sim ba kadonu ko te sana phi ngashkwa ban on ba to ai ba ma phi lan ni mangi we pi we leng bang ni ka kubor Christmas ngin ai semangi ma phi kum kilong me doa ya kayeng kesem go jong pi ka jing ik doa ya kayeng kesem jong pi ka jing shania doa ya ka jing ye trailang ka kayeng kesem kikme bati khon lane bat la upa kayeng kin ay ka ta jing ik ka jing ya trailang bati marjan marpa bat ka shnom na tha bat kham tam ro to ay ka jing ik ka jong pi ka jong na ka ba ublei hi wa ik kong bangina ai shu kita kecil